Jeko, Jeko. Ha. Ih. Ih. Ui. Hihi. Oh, iko yang dikecek Azang tu kan? Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Eh, payah lah sinyal. Oh, ah, ko. Ah. Indak lu bayia wifi dek si Upiak. Ah, kama lai payah piti. Ah, nak muah dah. Eh, alah. Piak. Ah, nak ubat. Eh, alah, situ ni. Nak apo nan salah? Sinyal nak kalua. Eh, maleh. Ah. Ah, kalua stik. Putuih lah. Eh, hei. Ah, situ ni. Piak. Mati lampu nak. Alah, hubungan mati lampu je, apo je sinyal. Wah, mantap ah. Ah, labuik itam. Eh, nak amuah awak lah caro panik awak. Piak, Piak. Ko baa dak bayia wifi ko? Kama piti, kama agiah piti hari tu mah. Bali badak. Tu, ko baa caro mancari piti je ko, ah, badai. Manga dah. Iyo, urang live je mancari piti di siko tu, bayia ka badak. Alah, palingan live je cewek palingan tu nyo. Kan masuak piti tu, iko je nak baa di cewek. Kan nak mamanga tu. Tu kama, sayang ka cewek. Bara tingga piti lai? Duit no. Caro. Tu jo cari piti. Cari lah, lah, lah. Ah, lai ko nak do, lai ko sinyal nak do, nak bayia wifi tu. Ih, din, din. Eh, jadi, iko maha, Piak. Ngecek je mantam-mantam je. Ngecek nak bali tu. Yo, oke lah piti. Yo, ba iko nak do wifi, ba cari piti, piti je siko deh. Pikia lah dah surang. Ah, banyak. Eh, panjang jadi apa caro. Ngarati ni. Eh, mandeh. Ha? Kama numpang wifi urang tu? Eh, alah. Eh, mandeh alah mangana bini, supiak ko leh. Ampun caliak. Aduh, sebut, ah, cubo lah wifi tetangga ko leh kalai. Mantap lah langsuang ado satelitnyo kan. Eh. Ah, nak muai dah sobok. Ah, sinyal ko. Ah, nak cubo tang kayu ko aja. Ah, lah main je. Eh, mak. Cik caliak. Oh, ndak je namu. Ah, wah, cari piti. Eh, payah nak cari piti, Pak. Masalah suah utang lah, samo wifi nak bayia. Ah, saketek lah dia ciek sinyal. Diputuih lah. Eh, mandi. Eh, mandi. Dah. Oi, eh, mandi. Mana ada urang gilo dah ko? Wah, gara-gara siapo, Supiak tu, piti lagi nak bayia tu. Tu tungkek ah dah pakai tu. Iko nan tongsis tu namo. Tungkek canggih ko. Tu barek sampai katih ko nah dah. Tu mancari sinyal tadi, urang pajek ko ah. Wifi nak do, ado apo nak pakai nak pinjam lah spot dulu lah. Ah, ndak ado. Iko urang salah live wah. Eh, inyo nak dibayianyo wifi. Ko dipantak palo dah tu, nampak tu tumbuan, Pak. Sinyal ciek-ciek je. Nampak tumbuan dah tu ah. Ah, tu ah, lah ngamuak itu ah. Eh, mati. Aduh. Gilo rajo dah. Jadi. Panek-panek usaho eh. Ni banyak pek apo? Ah, lah itu ah, dibali badak, dibaliannyo ka baju eh. Ah, iko spender-spender ko magiah. Di induak. Induak magiah. Iko sinyal hilang ah. Aduh, induak cek mantap magiah spender. Limo muah tu. Hei, nyo nan ngirim piti, paus-paus ah, namo paus macan. Tunjuak nak caro lah. Eh, itu makonyo, bah, sinyal ado bang nunjuaknyo. Sadia piti tu lah, bali apo nak? Kecek ko gilo dah tadi. Bali paket. Bangkik dah tadi. Indak, itu masalah eh. Wah, duit iko ah, inyo lah piti nak bayia wifi. Nak bagi lah piti. Habih dia nyo bali badak di baju kan, mati je caliak. Ah, makan beko bareh nak do. Ah, baka lai. Lanjut lah dah lu. Wah. Kama lai? Lanjut lah dah lu. Yang ti lah. Bayia wifi. Ruti ni dah. Eh. Sawan-sawan lah cek lah. Baduo, ah, apo? Ah, beko lah awak cubo caliak, ah, apo lu. Beko bagi duo, ah. Ni pek bana paus, iyo, pek paus beko, ah, ari, singo. Wah. Aku yang kau, aku putuih ka. Kau ikut ni induak ko lagi, ah. Cok lagi, ah. Eh, baduo tu cek lain masuak dia tu. Nyo nan piti. Pakai topi-topi nyo tu. Kuah, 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 baduo gadang kecik, ah, kuah. Lipstiknyo balik tambah nah. Kuah. Ko cigin tu. Tu cek lain. Ya. Mantap tu. Yalah, lanjut lah dulu, biar lah cari ko. Ayolah. Pakai lo lu. Isak nampak. Wah. Eh, mak. Ma lah nyo tadi? Alah ko. Paniang eh. Ai, lalok ampak nan iko bini dapek ko. Ah, lah caro. Ah, gilo lah ko. Ah, manga karajonyo? Oh. Alai. Gilo. Gilo ah, urang cari pitih ni. Mandeh bakecek urang gilo lah lah. Cari pitih mode tu dia. Pitih dia mambali badak tu pitih ah, dak pitih tu. Kau dak pitih dari siko ni, mah. Tambah bali lipstik ah. Eh, manambah lai, mamintak lai, manyasau, indak buliah bayia cari pitih lah, bayia pitih ah. Jo, cari. Pinjam ka sia, ka sia, ka si Mai, oke, pinjam. Eh, inyo se nyo lang bareh ka awak tu. Eh, makonyo mintak pitih ka inyo, bayia wifi tu. Bana lagi inyo. Panton bareh inyo. Banyak pitih dah, cubo tu, saku. Tak ado deh, ma ado deh, ma ado deh. Kurang urang iko ka diarukan. Eh, ya Allah. Jadi sia tibo tu? Si Dito. Manganyo, lah ado pitih basuo. Ma ado pitih, tanyo pitih, ndak ado pitih si Dito. Eh, paniang. Mintak hotspotnyo. Eh, ndak pansai deh, pado awak, ka ma mintak. Dah banyak pitih dah susuruakan. Patang dapek dari bawah banta. Dah susuruakan dah. Sia pitih sia tu? Tidak. Pitih laki lain, Mak. Eh, laki lain. Sia, ado urang tak mau menahan, Mas. Ai, cara ado urang lain masuak. Patang ni baliak apo? Baliak foto dah simpan-simpan pitih dah. Itu nyo macam lah. Itu ado urang masuak tu dah. Aduh. Ngecek dah lah. Ngecek dah. Manyuruah pitih karajo dah, yo. Aduh, dah. Banyak, dah, pasti masih banyak saldo kini. Indak ado, ah, saldo labiah. Cubolah dapek jaringan nampak den saldo, ah. Caliak lah ko ado, ko, caliak lah, pareso lah ko ado. Iko jaringan dak ado tu. Itu bakonyo bayia wifi tu, cok urang. Yo, minta hotspot ka urang lu, cek. Eh, hotspot sia, tolonglah, cek lah. Namo urang bagi, namo urang bagi. Tahu den. Yo, dah surang. Bini ni dia mah tahu den. Kalau pitih tahu. Tahu lah, pitih mah. Bilo cari kok si Mai tu, turuik hanyo bapitih, laki yo lah karajo ni. Pakai lah den surang, den bala di rumah se den. Ih, ih, caro le ko. Kama ka sawan ko sinyal ko. Pailah, caliak lah, ha, ha, ko, ha. Eh, kawan-kawan dah kan banyak tu. Wah, caliak lah ko, ha, ha. Baru kadang dalam nampak. Den tu, aja. Ya, carilah, tolonglah, cik, ah. Udah, pai se lah, dah kan banyak kawan dah tu. Eh. Ah, pai lo dah, den tunggu siko, den ka bali lipstik kecek den. Iyo juo ka bali lipstik, piak. Iyo minta hotspot jo urang, cairan lah tu, lewat lah, lai. Hotspot sia, sia nak muah namonyo sembarang, kecek gampang aja bagi urang bagi. Alah, hotspot nyo ndak namo urang bagi ah. Ah, cubolah cari anjek lah ko iyo, ngecek. Ngecek, eh, gampang. Emang leh kalua angek. Tambah kaliang namo ko. Piti, piti, piti. Cek piti. Cek piti. Eh, Jeko. Jeko, Jeko. Ko ado Jeko, Jeko gadang, wah. Wah, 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 wah. Ko nan Jeko je urang, wah. Wah. Ondeh. Wah. Mantap. Tu alih lah. Ondeh. Iko yo, iko spender ko. Ko spender, siko ado spender bansaik ko, batang yo kayu. Ah. Kini ado Jeko. Bila suruhan cari sipek dah. Yo, dah turuik se lah nyo ka rumahnyo mintak apo, mintak wifi santa. Sia, si Mai tu. Yo. Eh, jan le beko talaluan inyo. Yo, jan lah dilaluan, mah gata bana laki den ko. Inyo kandak-kandak, duduak ngangkang. Pai lo ka situ. Eh, pailah, pailah, turuik entahlah. Tu den manuruik ke ni ko. Iyo, ka dia lah, nyo padusi samo padusi dah, ah. Cubo dah yo, den salang HP-nyo yo, kok ado nyo bapo. Iyo. Eh, den dah. Capek sigap sek ko nak. Ado nyo nak cair piti den caliak lah. Lai, lai. Eh, bini dia mah. Nak manati kecek urang. Laki-laki kalera. Hari ya. Den juo yang disuruah mancari. Kalau kacerah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Apo, Piak? Ado rencana ka rumah si Mai, tapi dak ado siko. Ah, ko ado lah ka ko mungkin ko nak. Apo, Bang? Hah? Laki den tu nyo live-live TikTok, ah. Live-live TikTok tu? Yo, dengan nyalang piti ka dah. Dak ado piti sitiak lah. Tu bayia wifi. Kau piti yang patang ko, alun kau bayia lah, kau minjam piti lo kau liak. Iyo, baa lai ndak diagiahnyo den piti doh. Eh, live-live TikTok tu kan dapek piti tu, ndak ado ka diagiah piti? Lai diagiah, tapi jan baliak ka badak den. Ah, hati-hati kau, laki kau tu main TikTok. Baa tu? Urang banyak selingkuh di TikTok tu mah. Masa iyo? Iyo. Tu ah kawan da tu ah patang ko ketahuan dek bininyo live-live TikTok, ketahuan jo cewek-cewek dalam tu. Serius lah dah. Serius. Ado laki kau tu nampak kau goyang-goyang jeko tu ah. Iyo lah, ih. Ah, itu. Goyang-goyang itu, itu tu. Ah, tu cewek-cewek tu mah. Cewek tu yang mapannyo tu? Iyo, tu cewek juruah tu mah. Serius lah dah. Tu, tu, a guno dek kamari tu nyalang pitih untuak nyo kah? Yo, lo gunonyo biasolah nyo cari pitih. Ndak untuak den ni lah. Ndak bisa doh, kau pitih yang patang kau bayia lah doh. Eh, Allah, dah mode tu bana. Ndak ado pitih doh. Caliak lah lu. Ndak ado doh, ha. Ko ah, udah sa manuang-manuang ni, ko makai ka cari pitih ko ah. Den ka bali lipstik kecek den nah. Bali lipstik ko pinjam dek kau. Iyo, inyo yang ganti, inyo lai dapek pitih dah, lai dapek pitih. Dek cewek bana lai, tapi lai. Ah, bilo kau bayia? Cewek atau sia tu, bilo kau bayia? Agak-agak sapo lai lah, hari Sabtu, hari Sabtu. Ah, ndak bisa doh. Kalau lah bisuak siang, ndak ado. Sabtu dah. Ndak ado, ndak ado doh. Serius, jangan. Sabtu lamo lai ko, bareh alun bali di rumah lai doh. Ko pitih untuak pambali bareh, eboh lo bini uda di rumah beko. Alah, bia den ngecek beko. Ngecek, ah? Eh, mambana. Den nyalang pitih laki kau. Kau lai, Piak. Kau yo nah, deh. Tiok basorobok pitih, tiok basorobok pitih. Yo, kasian, den ndak ka mangadu dek, dah, kau ndak awak nan barakek-rakek rumah, yo. Oh, kau padia si bini kau main-main TikTok tu. Suruah ke lah nyo baparak-parak sagadang tu, ah. Paralu bilo dek laki kau tu? Kini, nyo kini, wifi mati, nak duo iyo. Ah, iyolah. Kau bayia, Di. Yang patang lo kau bayia lah, kini lah kau minjam lah liak. Ah, kau, kau. Kau, kau. Lah, pai lah, lai, antaan lah ka laki kau lai. Iyo, iyo, itu nan kasa-kasa nan ado lai. Iyo, muak den caliak kau nyo. Minjam-minjam taruih yo. Ko sanangnyo jurang, ko susahnyo yo den. Yo, pai lah, pai lah, biko eboh lo laki kau, kau lai. Kasih dah. Yo. Indak ajo dapek sinyal. Dah. Wah, apo ya? Dapek? Ai. Wah, bayia lai fee lai. Ndak bayia. Eh, awak lah bayia. Bayia. Sia minjam ko? Si Mai. Dak. Sia? Dah Zong tadi sebut situ. Zong ma ko? Tu, paling dulu. Eh, Pak. Eh, mati lah. Eh, ko, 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 ko. Nanti bayia lah, nanti dia, yang bayia tu lah, yang urusan inyo tu. Aduh, aduh, Pak. Tu, kan. Eh, dia mungkin itu inyo punya. Kan ado salah anda. Beko ado tu piti banta, banta, piti sia tu, dia curiga aja, Pak. Eh, alah, sia lah. Ado yang salah lah, mujua tu dah. Lauk dia juga, kemarin tu. Mereka inyo minjam piak ni, jadi tu kasian lah, pantang lah nampak inyo. Eh, dah, tadi, dah, kalau dah yang apo tu nak nio dah tu. Tu ado lah, dah cari surang kecek den. Ado nyo suruah. Dapek, dapek sinyal tetangga. Hihi. Uhu. Ah. Uhu. Hihi. Jeko, jeko. Ha. Hihi. Ih. Hui. Hihi. Oh, iko yang dikecek Nazong tu kan? Ah. Ha? Yang jeko cewek. Ah, cewek tak ado, cewek ini. Pulang ah. Manyuruah-nyuruah nyo lai pulang. Ini.